Helgamo terrorist rock attack claimani. O god na gotibai mani yagolo. O news rong no ang nokmahai no norokbo bebak no nokbai khana hine khaklayo. Fiaba o god na gotiwi thangmani yagolo. Chini desh ni je force eba kheba army rok sawi tongo je Pakistan ni je boro rok border cross khlaiwi. Yango phaina hangkaile phaiwi mano fiaba Pakistan digiwo India ni fatar Pakistan o gate par ungna naikha hangkaile borok ni ayangko sudu Pakistan rok simi thangai mano Pakistani rok tei Hindu dharma rok simi no borok ni bagui target. Pakistan o tongnai Muslim bwrwi rok ni logio bo omo hai gotna gotikha. O gotna rok no khnawi norok ni mokol bo mukti klainai tei belai kheno wanajaknai o news rok no khnamani yaglo. Kashmir o tongnai bwrwi rok kwbangma no tongo tei o jagani bwrwi rok Pakistani borok rok bai belai kheno satok pitok tei rompherejak tokjakha bujakha borok bai. Tei Kashmir ni bwrwi rok borok ni khuk bai thang tamo saka okok rok no khnamani yagulo norok bo sago kwchangma bothrai thaijaknai okok no khnamani yagulo. Phaidi hinkhe saiman lainai kubui kok tamo o Kashmir ni bwrwi rok ni khuktwi. Welcome back to my channel. Hinkhe jotono lam sogo teisa haino hai ani kwtal video o. Hinkhe video no sengnani swkang norok no daily koimung ni hai no tini bo teisa koinani muchungo je ani channel o eba kheba ani video o kwtal wngkha hinkhe channel no subscribe khlai di tei pas ni bell icon all no sinani bo tapok di tamni hinkhe jotoni slai swkang norok ni thani ani video sogoinani bagui. Hinkhe video no skip khlaiyawi first to last nai tongdi norok A to Z pura story ni detail saimanani bagui. Hinkhe baksa borok koso naiwi skip khlaiwi full video naiyawi comment khlaiwi je kok no bujiya tamo saka tamo saya hinkhe norok bujinani bagi first to last naidi tarpore comment khlai sadi hinkhe phaidi bisi yang ayang kok sayawi video no senglai sinai. O pura kahani ni suruwa 2022 Kashmir ni hoite suru ungo. Tei a Kashmir o tongnai bwrwi rok kwbangma borok sak decision nalaikha je borok laithangjak salo je ottachar khlaijakma ni Pakistani borok rok bai obono tui tabuk hinkhe birod tisalainai kok tisalainai hinui. Borok okok no tui khorang tisana hinui decision namani yagolo khoroksa bwrwi bai malaikha. A bwrwi wngkha Kashmir no tongnai khoroksa activist. Tei o bwrwi bai kok samani yagolo news ni through tui joto chwng saiman baikha. Bo bai malai mani ulo joto kok lukurok ni bwskango srai kok tomani bisingtwi saiman bakha. Puila no taslima mukta bai swkang malaikha. Je mukta mahi tongmani borok khorok ni borok ni poribar bo joto thwiwi thangbaikha. Aboni yagolo borok ni poribar bo kwrwi wngmani yagolo borok ni logi je gotna gotima no khnawi taslima je news reporter hai tongnai obo khnawi mokol muktwi chop klaiwi ma tongkha borok ni kahani rok no khnawi. Hinkhe mukta joto kok sawi khwnarika je thangnai salo Pakistani borok phainai tei borok ni samung hinkhe obono sudu je India ni borok rok no kirima sikrimani habrinani bagui India o phaiphai. India o hapaimani yagulo puilano Kashmir malayo tei o Kashmir o mukta nogo habwi jotoni slai swkang bini noga gini ari tongnai ni borok rok no sikriwo tarpore mukta no bo damrogo sikriwo. Aboni yakulo salbrom no borok Pakistani phaiphai border cross khaiwi omo haikhe sikri phaiwi thango. Aboni yagulo muktani buphabo tabuk hinkhe politics o hamnani bagui wansukha. Politics o hamani yagulo je muktani family tongmani obo kisa swk teisa hamwi thangano je kirimani obo hai hinui wansukha. Tei je phuru je Pakistani borok okok no saimanmani yagulo je muktani bupha politics o habu hinui Pakistani borok muktani nogo phaiwi teisa haino hai. Muktani bupha tei borok ni nogo je family tongnai oborok no joto guli kogwi bwtharwi paibaio. Muktani joto family no bwtharwi paimani yagulo mukta no simi kwthang tonirwkha tei bono romwi twlangwi khoroksa no ustor rumo twlangwi a jora no puila je bo rompherejak o Pakistani borok bai.
Fiaba mukta ajorao belai kino bini umor sok sugya umor ka sugya te aboroni bagui bo tabuk sugjora ready sugya kho haipano se borok hingke okongno wan sugya romphenai robo romphenai no hinmani kok aboni yagulo bini logio 13 ni hoite 14 jon borok Pakistani je happainai obo paibo rompherejak ka saichung te omo waisa simia borok barebar phai omo haike mang loi ongui tongkha te omo haike mang mukta 13 14 15 jon borok bai delino rompherejak go te o rompherejak mano tui bini family no bo joto borok thui thangmani bagui ke phano bini against thangui kok sarangnai koroi bini family ni borok koroi wngma bai tei mukta okokno bo sawi khonarika je poila borok je phainai first time bini nogo bono romphreo klangnai tarpore o borok no teisa katal borok no bo tubui phaio hinui sakha hingke norok okokno khnawi andajano khlainai mano je Pakistan no busuk borok chini Indian ni bara thao hwijagui habui tongkhana hinui tei mukta simia muktani haino tei bwrwi rok bo tongo o bwrwi rok ni logio bo omo haimang wnggo je muktani logi wngmani hai omo haike amsuk rompherejak satokjak bujagui tongphano borok okokno tui khorang tisara gya tamni hingke boroni uklogo kebo koroi wngma bai tei muktani bade buino bo omo haike no sikrio je mukta songbai je borok tomong hamya tongui tongmani okok rok no buino pirkha hingkaile norni poribar ni borok rok no bo joto bwthari painai hini omo hai hinui sikrio tei sikrima bai kirijagui aroni borok rok kebo phano khorang tisara gya mukta song omo hai wngui tongmani nugui tongphano borok ni gana gini borok rok tei omo haike no Kashmiro tongnai bwrwi kwbangma bwrwi rok ni logio no omo hai tomong hamya tongui tei rompherejagui din lai tongo tei okokno tui kebo phano khorang tisara gya wngma bai borok barebar phaiui happhaiui bongni morji khlaiui borok rompherelai omo haike borok burung tui thangui paio tei norok uansugui naisidi tabuk sugjora bo busukse satokjagui tongkhana je Kashmir tei Jammu ni kini kwcharo je bwrwi rok tongnai rok tabuk suk porjonto bo satokjagui no tonglaikho tei continuously omo haike no satokjagui rompherejagui choliui tongkho phiaba o bwrwi rok o terrorist rok ni domki no kirijakmani bagui no khorang rok isara riya tei omo haike no tei khoroksa bwrwi bo social media o phai nugjagui kamang okokno saka je bwni logio bo 20 jon 21 jon phai borok bono romphere paika hinui tei okokno samang bo mokol mokti klaijagui kabui bo phunukha tei omo haike no borokni logio parbar omo hai tomong hamya tongjagui tongo borok sittui no kebo khorang tisara gya wngma bai aboni yagulo o satokjagui tongnai bwrwi ni bwsai khoroksa tongui manjakya wngma bai bini bihingni bagui khorang tisanani bagui o Pakistani borok rok bai torki kok walainani chengkha tei o torki wngmani bagui no o bwrwi ni je bwsai no bwthari paio tei bini je family ni borok rok tongnai rok no bo joto bwthari paio hingke okokno norok uansugui naidi je khoroksa bwsai no bwthari paikha tei bini family rok no bwthari paimani yagulo bo o bwtharnai no teisa phaiui niji rompherejaknai omo busukse norogo tongmasuk kok klai khana okokno uansugui naidi norok bo o kokno khnamani yagulo ani kwchangma bothrai thaika plus mokol muktui bo narwgui manliya klai mang tongkha a bwrwi kabo sirigo bansiri dinhai phiaba bini kokno kebo khnanai koroi bono pal phaiui masa tei masani poro phaiui romphereui thango tei omo haike no 3 hoite 4 bochor jora tui bini logio continuously omo hai no choliui tongo tei okokno tui tabuk sugjora kebo YouTube channel rok khorang tisara gyakho haibor no norokni bagui ang o video no tubui phunukka norok o video no nukmani ulo tamo comment sanani muchungjo joto comment khlai sadi hingke paithak jornai mani bagui joto no belai kheno hambai।